Continue sw da khou. Mathangc khou ruina principle of godly financial management, Rav ta thaymei ruina makuatmei tuang thiak, syan sinswmei tuang thiak kumna sw nina twmei hei work diligently, alikna taanv nu tuang. Proverb 10:4 khou tei zauc e tw thei, lazy hands make for poverty. Liauhmei baanc tei ruina lungcsi ryanramei khou zaylou e twna sa bammei hei, kala tu earning khou tei kum sw ning twmei hei lingna kalam chana syan taanv khang tu khou tu lingpui tei di tu tuang. Live within your means. Kaneimei khou ruina avoid unnecessary debt. Aniu tuang income lungc khou tei expend sw la twna, aniu tuang capacity lungc khou tei aniu lungh khang kage nai. Kummei tu tei syan pou khou aniu lungc kei ni tuang hamh mak ge. Save consistently. Thiammei amount bam sini aniu hei syan hei rilou tan tei kha nai. The wise store up choice food and oil twna Proverb 21:20 khou hylou bammei ta, kachwn thay makmei twna samei hei aniu pangmei taanv the. Ningtingmei nunc rui kachwnlou thay, kanamei kachwn thaymei samei ha ningtingmei taanv de twmei hei syan dui syanmei khou ni kage nai the. Give generously twna sa bammei hei 2 Corinthians 9 tuang 7 khou tei zauc thei, God loves a cheerful giver. Reyliana tii thaymei ta tei Ravguangc rui zian e twna sa bammei hei, kabam kazi thay mana huak huakna tii tut tu ru tu tuangmei, nang tuang capacity khou kabam chana kalam chana tii thaymei ta mi tei generous twna sa bammei khou hei kummei ti e. Plan ahead. Kana aniu syan dui piu nimei tuang Matthew, Luke 14:28 khou tei zauc e ti tei, count the cost before you build. Nang rui kasiam makpui hu khou gut nimei tuang guay tei khuat china khuat rey o tu. Mi hei aniu sw khang nai kummei tu thei unnecessary overdraft swmei, sinsw hian hana aniu pou keimei zat tei sw mak puni. The tithe and beyond. Ravguangc syan hei Ravguangc tuang e, hei zaeng rui Ravguangc khang tii dat ni nai twna aniu rui ten tithe tiina bammei hei ni aniu responsibility lana aniu tiilou khang kage nai. Micah 3 tuang 6 khou ta, bring the whole tithe and see if I will not open the floodgates of heaven. Tii tho, ai tiilou dat puni ta sa bammei. God multiplies faithfulness. Lwmnuhmei maansei guay tuang tei Ravguangc ruina tiidailou bam puni tu tuang, not greed. Agam agana swmei hamh. Hei zaeng khou rui Ravguangc khang tiizi tii dam tini aniu tiichuina tii bam khang kage nai. Parable of the Talents, Matthew 25 tuang 14 rui 13 khou sana bammei ta, aniu khou Ravguangc rui resources syan dui tiilouna bammei hei invest sw kei tho, kumna syan ti kana tii puan o tu tuang. Sa lingua landaengmei khou train hei piuna sinsw lana aniu tuang natural resource hei piu sustainable swmei thiak khou piu laki, lang khou thun processing sw laki linguatmei kummei, aruina lingua landaeng thaymei kummei syan ta invest sw laki kana tii puan thaymei, multiply sw thaymei twna samei hei financial stewardship khou thukmei tuang value khat the. The unfaithful one hid it in a fear and wasted opportunity. Kumtina unfaithful swmei ti thu syan tei chau kaphumlouna kum rilou e tu. Hei ti thu unfaithful de ki invest sw laki syan tei kana tii puan thaymei ti thu faithful swmei e tu sa. Ravguangc rui aniu khou expect sw bam hei wise use, ningtingna sinswmei ta de, aniu waste sw, sinsw zinzana sinswmei ti mei tu. Kumna family financial stewardship hei kaikhun khou zauc thei aniu nowpu hei syan dui hei pheng lam tuang puna kaganv tuang income, kanow tuang income tei thay tu tuang kum khang nai. Kumna alau nunc guay ta saving swmei lam, tiipatpui lam, syan dui taanvpui lam, gratitude, Ravguangc ta thuanc kumei, spending swmei tuang thiak, invest swmei tuang lam guay hei alau nunc guay khou tini cham kadai keylou khang nai. Kumna financial secrecy, financial secrecy mak, kummei ki aniu accountable sw. Secrecy nai ta it break trust, kata lwm mak ni. Kumna Proverb 13:22 khou zauc tei, a good man leaves an inheritance for his children's children. Meic gaymeipu ruina katuang lanthum tei katow kana guay khang mathang mathang inherit sw kei khang galou du e tw sa bammei de. aniu rui thay the. Di thu financial freedom bia thu aniu tat kahu khang tabui tuang step la nina. Number one, budgeting. Kaikhun khou budgeting sw tho, kumla tana sinswmei guay tei hi tan thiak thiakna note sw. Expenditure statement di kasiam ta. Kummei thei, you can track every expense and prioritize needs. Lang khou sei kum hei budget swlou tho. Akai hei syan hei zu daw kummei thu rui guang khang, mei guangmei syan tei kumna ti tat khang twna budget swlou. Na sinsw kai kanmei guay tei hi twlou ti tho, kumna ti kum luai dat bu ganv khou analyze sw ti syan ta. Kum sw bu ganv khou, o, akai hei guak zanc khou, zanc khou, kha zanc khou syan tu e la, ngam mak khe. Ramzi mak khou BP, diabetes tu pa ngam na, twna zauc dat khou tu tei. Budget nai la twna expenditure ti note swlou ti thay puni na. Kum aniu thu random lump sum sin de, aniu tuang sin de ram piu. Kumna plan tingkum pum budget swna syan hei piu chuyna responsible swmei tuang stable, financial stable safety nai ni tu budgeting hei compulsory. Eliminate debt, syan pou tei ngam pi kap laganv kha. Aniu hei systematically karam khang kage nai. Mi tang tei save and invest. Ngam pi kam syan hei kachunlou khang kumna tei invest sw. Syan hei kana ti puan thay khang, aniu sw ta khang kage nai. Kumna na give regularly. Tiimei ni, aniu ram ngam lungc khou, tii zimei nunc khang tei, kumna tii pat lung ti tu. Kummei ti thei, mi tuang impact ta society khou gaymei mpeyna nai. Talan khou, aniu alau nunc ta, lungcsi ryanramei na khat khat ta aniu makuat lou pui ganv khou. Maansei gaanv ching aruh ruina, gaanv kaikhun ching ruh ruina, alau ching ruh ta makuat lou pui ganv khou. Alau kaikhun phay pung lungc gaymei mei kai ruina, aniu lau na nunc guay lou ryanramei mei phay pung tu. Kati katina admission khana si khana si khalou pui ganv khou. Charynmei tuang impact society khou. Mei ta relationship ni gaymei build swlou puni. Lairik cham ngam makmei na tini lairik tina chamlou puni. Hei kummei tuang gaymei consequence ti mathang mathang aniu khou. Aniu syan ta lwm khang hamei Ravguangc ta lwmna syan hei piu khang kage nai. Proverb 39 tuang 10 khou zauc the, Honor the Lord with your wealth. Nang tuang syan dui tei ruina Poubauhmei ta chakhwang sw o tw tuang e. Aniu syan tana chakhwang sw o. First Timothy 6 tuang 6 to 8 khou tei zauc khe tei, Godliness with contentment is great gain. Ravguangc lwnluina aniu hei pian thaymei, aniu khou naimei tei accept sw thaymei hei mpeyna gainmei laa tuang mei pw re. True wealth tw bammei hei, it is not how much we have, but how faithfully we use it. Lan chupmei lan tw bammei khou, nang azuh nai chumei tiamei, ti kummei ki, nang lwmnuhmei thiak khou syan kumna piu cho twmei ti di. Mi hei aniu chakchuina chalou khang. Kumna mi pian thayna kakhou naimei lang piuna bammei, rap khat guay piu bammei tei chuzaenghmei nai puni. Kummei ki agam agammei tei ruina khat si restless swna lung bam. Khat si chuzaeng ta tuang restless swna lung bam agam agam. Syan ruina kai kasiamh ngam e kummei ki kaikhut thu duan ngam mak ge. Family, home tu kasiamh ngam mak ge. Nap thu lungnuh e syan rui kummei ki neihlamei thu syan rui liu tow ngam mak ge twna rammei sa bam. Kumna stewardship and accountability luan khou zauc tu bi ganv khou, God will one day ask how we manage His resources. Neih khat Ravguangc rui aniu ta than bi ganv khou, ai rui tiilou kummei syan dui nang ta kumna piu tuang, kumna taanv tuang twna than bi ganv khou, Romans 14 tuang 12 khou tei zauc e tha, Each of us will give an account to God. Aniu meic kapwmna aniu tuang account tei Ravguangc khou lian puni ta saloumei, including finance stewardship, financial management, aniu Ravguangc khou sw panty, ram lam kathuicna khou, kheiliak lam khou panty tuang ram tuang ni kazauh mak puni, kum ki tu, hei tuang lam khou tini kazauh puni the. Use every opportunity to bless, serve, and build others. Namei syan dui hei rui aniu opportunity zauc nimei hei suaihiam mei syan taanvmei khou rui, syan tiipatmei khou rui, spending swmei khou rui, khat le khat ta aniu tu kumna siam rui swna kha kari ngam nuh puni bo twmei opportunity aniu zauc khou. Kumna lwmnuhmei mei tei katinamei khou sini manage sw sw chui e. Due to question aniu rana than nimei hei, am I managing my finances as a faithful steward or careless spender. Aniu hei lwmnuhmei, syan dui financial steward sw bam tu ni, ramei ki thei aniu hei careless kabam kazi thei aniu syan hei sinswmei aniu sw bam tu cho. Does my financial life reflect my trust in God? Atuang financial sinswna bammei tuang thiak kha, mi hei Ravguangc ta lwmmei khou ai lianna bam tuang dai. Sinsamei thu syan taanv bammei thiak, syan sinswna bammei, saving sw bammei, tiipatna bammei, invest swna bammei thiak kapwm ha, mi hei Ravguangc ta honour swmei thiak dai. Mi hei tukumna ai sw kum mak ge, kum mak ding the, honour swmei thiak khamei chum makmei syan thu nai the tu thei, how can we change to honour God again? Kham pakhou ai kathiulou dat nimei rui na, stewardship tw bammei thu Ravguangc ta aniu lwmna kalumna bammei hei responsibility lana swmei ta. Hei financial stewardship hei ni one of that responsibility. Na Ravguangc rui na lwmnuhmei guay khang suaihiam ti the, faithfulness swmei guay khang. Luk 6:6 tuang 6 khou ti zauc tei, who can be trusted with little can also be trusted with much twna latluang ni sa kan the. Tina khou lwmnuhmei tei tazumei khou ni lwmnuh kan the. Mi khang tei Ravguangc rui na tii pan di sa tu lwmnuhmei bang khang ti tho. Kazaeng thu kamei chumhmei khatni ravchap tat pi ta phu rey tina. Aniu hei kumti thu syan hei stewardship sw chuyna sw ningtingna sinsw la twna, TPG khou tiipat lana, aniu tuang kaikhunc khou aniu integrity naina syan hei sinsw, kadai swna syan guangmei chaeng, syan sin save swmei thiak thiak, syan tiipatmei thiak, khou rui na syan sin spending swmei thiak, khou rui syan invest swmei hei guay khou hei faithful swmei thiak, stewardship tuang idea, Ravguangc tuang purpose swmei tu thei, chuzaenghna lung puni, neihlana lung puni, Ravguangc khim sw puni, Ravguangc lungcdi kasiam puni twmei hei meic guayna khou karialouna loumei sw ka the, meic guayna ru khou Ravguangc tuang suaihiam keyna tiilou sw ka the, tuang ka the.